Chola chu chil ngim dingin, aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Pathen agalgon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalgon e. Simsen lou sepai galkap pen ve a ding Pakai kapoi. Nilhah dai nou lah a, ama din maicham asapeh un. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalgon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalgon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amut tai. Athupi tan masanga mihemte lung akhen sot ding. Gangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopang. Pathen agalgon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalgon e. Twikhanglen gal a, lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a nang le kei ivo kikhel, mi thenna dia athi bangin, thiu hite mi hinna ding. Pathen agalgon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalgon e. Kamin in Pakai hungna ding. Loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei ga. Kikhol a chu chil ngim dingin. Aman kolphe banga mangangtah chemjam chu alam tai. Pathen agalgon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalgon e. Simsen lou sepai galkap pen. ding Pakai kamun, nilhah daino lah a, ama din maicham asahpeh un, achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtoh lun tilou hel dingin. Sumkon amut tai. Athupi dan masanga mihemte lung akhen soh ding. Kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agalkon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Twikhanglen gal a, lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a, nang le kei ivou kikhel, mi thenna dia athi bangin, thiu hite mi hinna ding, Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtoh lun tilou hel dingin. Sumkon amut tai. Athupi dan masanga mihemte lung akhen soh ding. Kangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Hello, hello, hello. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alallukhuh alengpau anga koi jo. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. ahing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, toh a tonsot a. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chan sa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipah a loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a kon lhatsaten la sa. Alallukhuh alengpau anga kon chu. Leiset lungdon lungset a akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipah la asauve. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, toh a tonsot a. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Hallelujah. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chan sa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipah a loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Lord. Atahsan din thaolam tui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Amen. Vaihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alel lukhuh aleng pau anga koi jun. Leiset lungdon lungset na akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la sa uve. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Christian sepai konun galsat in cheuvin. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Christian sepai konun galsat in che, Jesu lamjin veuvin. I lamkai pau chu Leng Christa agon tai. Satan galsat din ama alamkai tai. Kon lap cheh veuvin. Christian sepai konun Satan galsat din Jesu lamjin veuvin. I lamkai pau chu galmi janel banga Pathen mite kon mitheng ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i um poi. I boncha pumkhat. I kinepnau jong khat. I kainau khat bou. Christian sepai konun Satan galsat din Jesu lamjin veuvin. I lamkai pau chu leiset leng ho gam le alelnau mang ding Christa houbung vang chu manthih neilou ding, kimhesoh lungdonna kisei kit lou ding, atonsot tonsot a Christa banga Pathen mite kon mithem ho chena nungjuiya ihiuve. Achom chom i um pon. I boncha pumkhat. I kinepnau jong khat. Kikainau khat bou. Christian sepai konon. Satan galsat din, Jesu lam jing vevin. I lamkai pau chu, leiset leng ho gam le alalnau mang ding, Christa houbung vang chu manthih neilou ding, kimhesoh lungdonna, kisei kit lou ding, atonsot tonsot a Christan vaihom ding, Christian sepai konon. Satan galsat ding, Jesu lam jing vevin. I lamkai pau chu, leiset leng ho gam le alalnau mang ding, Christa houbung vang chu manthih neilou ding, kimhesoh lungdonna, kisei kit lou ding, atonsot tonsot a Christan vaihom ding, Christian sepai konon. Satan galsat ding, Jesu lam jing vevin. I lamkai pau chu. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Online a hung pang ho jouse le tunia Pathen in thupehna mun, taona mun a hung khom ho jouse nabonchauvin eingailu pen u hingjing hatchungnung Pathen minin chibai kahin bol soh kei uve. Bible chang mun khat in simdoh inge kate. Isaiah bung 55 chang 6 chang 7. Muthei a um pat in Pakai chu holin, nailam a um pat in ama chu kouvin. Migilou chun achonna lampi dalha hen lang, midihlouvin alunggel jouse gel da hen. Pakaiyin ahepi theina dingin Pakai henga hung kile kit hen. I Pathen u henga chun, ajeh chu Pakaiyin bulhingsetna angaidam ding ahi. Pathen in tunia hung khom ho jouse le nam pumpi uva dingin phatthei bohpi tauhen. Tuni kimanchahna diu, Pathen thu a ilamkai diu Pastor Seiboi hintin, Pathen vahchoi la sa ding, Nungah Tinneilhing, Nu Chinneilhing, Pa Thonglen, Nu Kimneilhing. Amaho a kona Pathen vahchoi la ina ngai diu ahi. Pathen henga tao khom ding ahi jeh uvin, taona ding point ho kahin simlhah ding ahi. Tuni vel 119 chan gei Pathen mapuina ichan uva, eiho jong taona pan la jing thei um jeh uvin, Pathen jal ahi jeh in, Pathen henga kipa thu ahin sei utin, counseling class vel 137, jani nikhon mi 80 chunglam a hung pangin, lolhing tah in counseling class jong chai namin, Pathen henga kipa thu sei utin, counseling a panga lhagao a pengthah ho jouse lhagao a pilhin theina dingin jong taona manpeh ute. Pathen lhacha, Pathen amanchah lhacha ho jouse jong, tahsa lhagao a damna hatna Pathen apehna diuvin, amaho le a insung mite ho jouse dingin ana taokop kit ute. Nam pumpi uvin Pathen ikounau o hi, ikounau gal hi ihetthem uva, ijah uva, thilse, thilphalou ibolnauva kona ikile hei uva ama kom ijotna diuvin, Pathen henga taona namang kit u tin. Tunin Doctor Hegin, keiman kahe nai, abana bol, aboipi, jinglai tuni chai di kagong e ti, nin tao kap uvin tin, ama jong Pathen henga taona nakop u tin. Tuni program jouse hin, ibonchan Pathen henga kipa thuseina le kan phondoh ho cheng, taona nakop u tin, Pa Onkholun Khotol Haosapu in taochaina in neipeh diu ahi, ibonchan Pathen henga taona namang soh kei taute. Pakai, nangma in. Leiset chung pumpia nachate ho, kakikhop nau mun thenga neiphonlhahpeh uva, phat jousea phat tina, nangman ngan nati tah a nga dinga keiho jong kakibol uva, tuni chan geiya ni 1000 val kahung taonau hin Pakai, nangman nalhagaovin neiumpi jing uve ti kaheuvin, nahenga kipa thu kasei uvin ahi. Tuni kakipunkhom nau jong thusei ding ho le program a min chong ho jouse abul a pat a atop chan geiyin Pakai, nangman nalhagaovin neikalsonpi diuvin, hiche ho jouse chu ka Pakai Jesu Christa min thenga nahenga kahung tao uve. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Tinneilhing le nu Chinneilhing, amani aban ban a hung kilha dingin phat kahin pe e. Pathen vahchoina dingin tahsan chate ti la hin sang e. Pakai, na milhampi ngaichan kahung tauve, tina chu. Nitin a kalson ding dan kahet them theina ding, na khutsin in neitoh in, nei kaihoi le, kamasang lampi hi nangma panpina louvin kapal ngam poi, kahinkho hi nang lui jeh a mong thei ji poi. Thilse thilpha hetkhenna lungthim chihna neipe, ka Pakai, lungdei chu kahet theina. Katoh le katham ho hi nangma hetpi ahile, kahinkho a na loupina hung kilang doh ding. Nitin a kalson ding dan kahet them theina ding, na khutsin in neitoh in, nei kaihoi le, kamasang lampi hi nangma panpina louvin kapal ngam poi, kahinkho hi nang lui jeh a mong thei ji poi. Satan in agangpong ala in kahinkho hi nang kom lhunna lampi chu ahei koi ji tai. Nitin a kalson ding dan kahet them theina ding, na khutsin in neitoh in, nei kaihoi le, kamasang lampi hi nangma panpina louvin kapal ngam poi, kahinkho hi nang lui jeh a mong thei ji poi. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Vanmol langa mithi kivui hijeh chun sao jong la ding kiphat lam amin. Pathen henga taokhomna khat anei kit u hite. Tunin Pathen in ihung vil lo nau hi nam pumpi uvin ama itahsan uva, akouna ihet uva, lhagao a ipenthah uva, ama angsung ilhun na diu ahi. Tunin nam sunga lhagao mangthai tam in, lhagao a pengthah lou lai tam in, ju le sa khamna thei a kingolsah ahin kumang ho. Chule Pathen ikouna dema taitoma ahi hena sasa kihet lousah nam mite ho jouse a dingin abonchan taona namang u hite. Chule tu hi Pathen ikounau gal ding in Naga ho toh kidou lai tau ahi. Tangkhul ho toh, Tangkhul ho toh. Hichun inam sung uva nam gollhang inei ho, VV nei ho, chule adeh in pastor a duty pu jing lai ho jouse a dingin taona namang kit u hite. Taochaina hi Upa Mangneo in neipeh uvin tin, ithei dan cheh in nampi a dingin Pathen henga taona nei kit u hite. Hallelujah. Ka kipah uve, Pakai. Tuni chan geiya Pathen, nangin phat ho nei tipeh jiuva, na chaten ka ngaichat u le Pakai, nangma aw ka jah nom phat chan uva nangin nei houpi jing jiuvin, na min theng loupi sangtah in ka hin thangvah uvin ahi. Ka nam u na tundoh kah a vil jing dinga na kitepna jal in jong na min theng loupi ka hin thangvah uve. Nangin nei vil sung uva hi ka nam pumpi uvin nangma aw ka jah theina diuvin, lhagao na khang ka nam pumpi uva nei honpeh diuvin na koma ka tao uve. Tengle Pakai, nangin gal le tol a dia nampi thopal a pang ka nam sepai ho ka hin geldoh uve Pakai, nangin dinpi uvin. Muntina dinnauva nangin na vantil theng toh na dinkhomsah a Pakai, gal na jopi, nei jopi diuva na kitepna ho nangin hung ma hung kichoisang ding nangma ka hin kou uve. Gal jeh a thina toh insung mite ho lungmonna lhamonna na peh ding na koma ka taopeh uve. Hichana tanglou beh a na phatna ho nei musah ho, mailama jong Pakai na phatna ho ka muchet theina diuvin ka nam pumpiu lhagao mitvah nei peh jiuva, hatchungnung Pakai Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Chulanga khun kin na kichai jep nai poi. Chusung hin chomcha kin a seinom ka nei jin. Pathen in tuni chan gei in mapui uve. Silai na ding in ahung khom ho, tao khom ho, eiho jouse i kithokhom nau le, adeh in Sunday nikho le, i jo khamkham in 10, 20, 100, 200 piloi um jing in, niseh a taona mei ti khom nau thao chohna dingin sum le pai sep khom jiuvin. Nangho jouse chunga kipa thu kan seiyin, tu hapta sung jong chu khosung light hi kisuhmo lheh jengin, thao hoi nasatah a, tamtah i tohkhom kalval chung uva hi, alhasate ho jong hin sum le pai sen jiu ahi. Hijeh a chu Sunday nikho beh a hi, eiho jong kigot ji diuvin, avel a tepna kan nei uvin. Tulai hi rainy season, gujuh phat ahung hi toh lhonin, inchung u hi akipelna hi khat ham ni ham khat bou a pel u hile kilom in, guvatna hi tamtah ahung um tan ahile, lamkai ho khat le ni a kihou khom in, hiche hi i bol phat lou le hithei talou ding ahi. Go hung ha ju hen lang hile noi a tao khom nau suboi ding jeh in, hiche hi sum le pai kithokhom kit u tin sem phau te, ti chu hi. Pa Manglal hin, asip phat nikho uva natong ho, mistri mi thum mi li ho chu, anikho tha kin pe nange ti. Jongle tin ima, jopi ima ho hi choh be hung ngai ding. Tin ho hi akipelna ni ham khat an kipel le thum, thum le li a hi kipelsah ding, phei khin a suhtoh ding ti hi lunggel a kinei. Hijeh chun nikho tha hi in chule tin ho, jotpi ho chohna hi sum le pai tampi hung lut ding ahi. Chule Chilangkai side in chung jong khu, jani nikhon in neipa in sum hoi a la a, tin iman choh tam, mistri ho ijat ham khat an gui in an bolsah. Cheng khu bol lhung kei ding, alhung a bol lhung ngai ding. Chule bol be ding thil themthem hi tamtah um in. Hichun next week sung a hin, ahithei le collection hi vel khat vel ni beh kibol hen lang. Chule online a i pe thei diuvin, GPay number hung kipe intin, ana panga na kithokhom a, hichea pan la khom dingin toh, Pakai minin nabonchauva tepna kan nei. Chilang program khu achi kah ahi, aban lasah hi kou jam thei lou diu ahi jeh in, nungah hon tuni tokhom ho, tuin hin dong khom leu chun Kipa um inte. Avelin tuni in, ana koma uva, tunia hung khom ho jouse koma ana kithokhom u te. Kithokhom ti pa hi, tua sum le pai kati nahipon, noilang counseling class, Saturday nikho sea counseling class hi gel thupi pen u te. Tunia pengthah lou, vangam lut lou ding hijeh chun, ibonchauvin eiho ajaosa ho jouse, counseling class a pang ho jouse in pan la khom u te. Insung mi ahung lou ho, loi le pai ahung lou ho, hin tem u tin, hin pui u tin, eihon toukhompi u, toupi u tin. Pathen thu a pan la khom u te. Lhagao mangthai huhdoh ding atam atam ahi namsung uva. Chule eiho jong, ajaosa ho jong, avel vel a jao nom tulang hi mi alhom jep in. Masanga chu ibol til uva mi 240, 50, 60 ti ho. Room sunga kiti chihna, keng kitum pel a kitou ahi. Tulai hi 50, 60, 70, 80, jani chun 80 aval e. Hijeh chun ajaosa ho jong, avel a jao nom im kit uva jongle, eihung jao thei u ahi. Vel 137 kibolna hin vel 120, 10 beh kapan ding ahi. Kajaoseh in, kei jong kaphachom in kahet be. Hichun eiho jong ijao kit uva le phachom ding ahi. Hijeh chun avel a hung jao thei um jongle, adeh in khangthah lang ho, khonunga Pathen thu hin lhangsap thei ho, nungah gollhang ho, chule papi khangthah ho le tulai tah a Pathen thusei a muntina vah jing lai, alhacha ho jouse dinga poimo tah ahi. Hijeh chun counseling class hi ibonchauva kithokhom uva, pan ilah khom uva, mi hapui a hin puilut diu hi dem mama jengin. Hichun pan lakhom utin, counseling class hin ahithei chan in, ibonchan ijo chan kithokhom utin, mi tamtah ajao ding hi dem mama jengin, hin pui utin tem ute ti chu avel a tepna kan nei na hi ve. Ipi hile chomcha ana ngah khom nalai utin. Lhanmol lang kin ahung kichai phat le program abana che diuvin toh hetsahna kan nei nalai uve. Hiti jong ana bol u te. Anung lang hon ana ja thei nau chu na. Anung lang hon ana ja thei uvam? Sound hat louvin, ani khat u tin. Pathen vahchoi la sah le music toh itoh. Hung hi jeh chun Pathen thusei ding pa, Pastor Seiboi, ama phat jong ana peu tin. Eu phala ama ana kou thei le kou tin, kou thei lou le jing langa dingin hitan tin na. Tun Pastor Seiboi phat ana pe tau te. Masan, Pathen in damna pha eipeuvin, nikho 1119 kaokhom thei ding le Pathen vahchoi khom thei dingin Pathen in damna eipeuvin. Hitobang damna pha eipeu masan Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Anikho 1000 kiti hi athupi pen chu ahipon. Athupi pen chu ipi ham tia ahile, ni 1000 thase lou hela, ni 1000 tao theina ding tha eipe pau. Ni 1000 a jong chul lou dinga, thase lou dinga, hiche sanga hat cheh cheh ding le hoi cheh cheh dinga Pathen eiphungvuhna pau hi aseichen ji bihela loupi hijeh in, ibonchau le ipau Pathen chunga avelin kipa thu kahin seiyin ahi. Tunia hung kalsong online a ahin, chuteng le mundang gamdang a konin jong chulai hung valut theilou, tahsan te ho akibe, akibe, akibe jing jingin. Hijeh chun mun chom chom a hung lha jou louva um ho hihen lang, aman avet thei phat phat na hin ve ding ho hijongle, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa min chibai kahin bol kit uve. Hilanga program chilha ding lai ahijeh chun, program u chalchat in khel lou ahin. Hijongle Pathen program in lau hitin. Kei jong, March 5 a thuphon chu kana umin, 6 nin phat kamangin, 7 nia chu Shillong kana jut ahin. Khulang ka kalhun a kon hin non gel leu chun, khulanga nom diu diu a um dinga chu nei ngaito mai thei u ahin. Hilanga hung na thei dinga na hat toh a kan toh ahi. Nute phe min tu chun hung vom jep e tin. Ka vom jep ta ba hi na. Na hat toh a kan kitoh a. Ka hung kon gei a chu kan toh a. Chulanga hung na thei dinga hung kihambol kahin. Hostel thah khat kanu vin ahongin. Hia chu guest house khat jong umin. Ijamtia Shillong lang iche uva, lhunna ding gei ding ihet lou uva ahile, keinin contact thei u ahi. Hiche lai hihen lang online a hijongle, hichu eiho dinga na pha khat ahin. Chuteng le khangthah te ho hi Pathen jalin ka um sunga chun, hapta khat na ni vei, thum vei, alhompi na ni vei counseling Pathen in eipen. Khangthah tampi jong hi, ka um sunga chun kiseimo changin Pathen natoh eipen Pathen kathangvah in ahi. Kala khat le ni jong chun, khulang a la nagache thei pon, dei le ngaichat jat chom chom iti kihou diu ham, kihouto diu ham antiuvin. Delhi, Calcutta, chuteng le Shillong, Aizawl, Punjab, hoilang langa ho ijat ham hung kisuto uvin online a hin class jong hi thum vei kana lan. Akhatna pa hi le foreign lang ahin. Pathen phasa lam ho jong chulai hung dinga kigong ahiuvin. Amasa jep ma chun kei potdoh nunga chun chulai hin isopite ho, eiho numei ho toh kicheng sapte khat jong chu hungin. Tua jong hi German gam a hin isopeu chulai tahsan ho khat jong hin ajeh cha hin pui nom ahin. Hia chu taonan geldoh jing utin, tuna jong online diu ahin. Muntin gamtin a um ho jouse jong, achung cheh uva kipa thu isei uvin ahi. Chuteng le Delhi langa kona hung, Nagaland langa kona hung, Nagaland langa kona hung isopi pau chu ipi tai mo, Pa Lettinthang umna. Hoilai ham hung kikhom am? Khotbe piute. Ama hi Pu Ngolhao Thomsong tupa ahi. Pathen ithangvah uve. Jan hin chomcha kihoulim khom uvin, ama jong dangchah tah hunga, nikhat nini a dinga hung ahin, Hijeh chun i Pakai Jesu Christa min in ama jong i lem uvin, mun dang gam dang a kona hung jong um tei ding hin Pa S.T. Baite jong chu Delhi a konin jan hi chu i kimuto jep uvin. Tunia hung ham hung lhom chu ka hepon. Adang dang a jong hin soti hin kila a, a soti jouse chu chulai vetbeh a, hitabang hin khumang gam dang a ho jong adang a dang cha hin. Hichun amaho jouse jal un Pathen i thangvah uve. Tuni hin seinom hi atam mama jengin, Kolten, kaha suru, kaha khatam. Hoiya kipan a, hoiya kichai dem ti hi lungdon um tah ahi. I vetna lai jouse hi, Pathen in lhagao en hi. Hiti hin Pathen in akoi jin ahile, kiang hoilai hung kipan ding hitam ka lung adong lheh tan. Pathen in tuchung thuphon in jong in seipeh uvin, hiche laiya mun hoi na vangpha uve ti tah chula. Hilaiya lhagao en eivah jing ho jal in Pathen i thangvah uvin a. Mun danga kelngoi ho chu neh ding helouva, gilkel a lamva ahiuve. Hiche laiya um kelngoi ho na thao chan uve ti chula. January kumbul kahung kona chun, khulanga kibol dan kidin dan chu anal thei tapon. Khulanga tahsan mi ijat ham khat hung uvin, kei Lamka che ding tai katil, ihung vil uvin. Ken amaho chu kale tilkhou sonin. Akilhaset uvin, ipi ti dan a pulpit kisansan a jong hi, hetthei thei a eikidem u hitam, atiuvin nomo asauvin. Ken kana donbutna chu tuchung thuphon jong chun ahin donbut kit in Pathen i thangvah uvin. Hiche nia chun kasei da chun ipi ham tile tunia online a nave hon chun ihet diu ahin. Why do you expect? Ipi dinga hilanga Pathen o ja ho, ajalu ho koma nagakai tengle, hilanga chu lhagao en um dinga naginchat nalai ham kati. Eiho en hiche langa um bouve tai, kanu jong lhase hi chu. Tuna hi mi tampi hi, hiti chu hi ahi. Hia chu na on tengle ki online dap ve uvin kati. Eiho en chu houbung danga um tapoi. January kahung kona kavailhahna hin, tu chunga chun Pathen in akamchang a asun na. Hiche laiya Pathen lhagao en eipeh pau hi thupi behseh jeng hin. Apet jim lou, achai jim thei lou hi na. Janlhah chun, janhi Doctor Hegin toh kitoh lhonin, ahithei le tu jan ham khat tengle hen, Pathen in thuphon eivailhahna pa hi chai ding ham ti chun kagel e tin. Ken jong kakithopina thei chan hin kithopi nge katin. Janlhah chu article neo khat hi kajih ahi. Tuni ka topic dong don man lou. Ahile pung 2 makhai hung lhin kon hin light hung thi tan. Kajih doh khamkham hi screenshot kabol a kathot ahi. Hia chu kathot hi tuin kavet le pung 2 le minute 21 chan ahi Doctor Hegin hi kathot ahi. Hichan geiya chu kana buipi le, ama dinga jong neokhat laiya phatchom khat le ti chu ahin, kei jong jan imu lou jeh a chu kajo chan a kithopi. Tuin kah chun, ahithei ahile, ikhat nin, nin thot nin tin kathot son kit in. Hiche hung kichai a chu chomkhat hi Pathen thu hiche hi kahin vetna hile. Hia isei bang uva chu Pathen in sei ding hi aban ban in eipeuvin. Hia chu, hiche chu halchat iga sei, thumakai tabang iga sei u hintin. Hiche hi achabi. Pathen in alhacha teni hi vankot heh chabi kapeh e ti. Tuna thimthu kiti chu ithu hi, chabi chu. Hiche hin aheh hong thei. Nampi political chabi jong aheh hong thei. Haosatna jong aheh hong thei. Igal lou jong aheh hong thei. Vangam a Pathen gou ilon diu jong chu heh hong thei chu hiche thu hi hi ahi. This is the key. Achabi chu ahin, achabi long hi, eiho jousen ikipoh u chu. Tuna hi, Taona organize bol ding dan chu igel le lungdon um a um hita chu. Hilanga phattouna hila, vana phah ding hita. Hilanga ahelou ho hila, chelanga peh a um ta. Eiho la chabi kichoi. Kihe ta chu. Gal thip ding jong kihet ta. Iti thip dam ti chu achabi kichoi phat uva eihon ihet u. Ahelou ho khun achabi long chu kihe lut thei lou. Na, amani kipui a chu ajampi le kihe thei talou chu. Hethei uva. Tuna chabi long hi mi jousen ikipoh soh kei u chu. Hiche along kipoh vang uva chu achabi kiti hi tu chunga Pathen eipeh u thu hi ahi. Hiche chabi chu along chu hoitah kei cha natua nahe lou uva ahile, chabi choi lang along um jongle chu nahe hong thei lou ding nalai. Hia hi, eiho hinla, gal thipna ding jong kihe. Ilolhinna diu, SA Sanglen jo imun diu jong kihe ta. Na, hung kisei, hung kisei, hung kisei, jan hi dung chan gei upa pun jong jan la, chan gei nan sei in. Ihoina diu jong kihe ta. Ihaosatna diu jong kihe ta. Ichihna diu jong kihe ta. Political la i freedom ichan diu jong kihe ta. Van gam a i um diu ho jong aboncha Pathen eipeh u hita. Ahivanga achabi long kipoh ho lou hi jam, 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 jam jing nalai hi chu. Akhoh tama, akhoh tama, akhoh tama. Asei ji bila khoh hita chu. Hilanga hahpa kipau le, hilanga gal hat cheh cheh dinga um chu. Akhanglou ho jeh ahi na. Hiche langa kipah ngam thei lou, hiche langa thina gal anina idinpi tau. Hia chu tu chung thuphon hi tunia kan phah lou ding latest pa hi. Pathen phat pha eipeh uve le nikho dang le hung kisei nan tin. The theology, Pathen a theology hoiya ahin chem hitam. Hiche thuphon ipi asei hitam, hoilang ajot hitam. Ipi pi a kah kha, ipi pi a touch tam ti hi um ahin. Hichea hou lamkai hon jong ajo kham kham a toh seipeh u chu hitan. Pathen phat pha dang eipeh u le chong chu nikho dang khat le tuni hilouva, ken jong kan phah pu a kan jot pa ding ahi. Ahinla tunia hi ken kasei nom pen chu ahile, March tarik 5, second latest thuphon pa hi chomcha a iti diu ham. Phat inei sung uva kan sei dingin kahung kigong jo in, hiche kidalhah khah uva ahile, tua latest thuphon pa hi asuhto hi halcha khat ahung bai jep theina dingin, second latest pa hi tunia chomcha iga vet diuvin kan deilhen in ahi. Chuteng le tu chung thuphon a Pathen in mu thei dinga go eipeh phat uva hi. Na phattheina hita chu lhagao dimna. Lhagao va halna. Pathen in adim lou ho suhdim ding tia Pathen phattheina hung chan u ta lhon a. Tuna hi thuphon jong hi chomcha a, athu hi uva hi kan hopa got ahi na. March tarik 5 ni thuphon a chun ipi asei em tia ahile, number 1 a keima kahung tai, ti hi na. Hiche verse 1 le verse 2, verse 3 hi, hiche lai tarik 7 a Shillong kajot. Kalhun a chu next week a chu Guwahati a, jani dunga chilai a hungte family a chun counseling a hin kou ahin. Sunday ni hin family ni tabang, thum tabang kisuto uvin. Hiche thuphon hi kani sei le pung 2 le kei kasei le verse 3 kachai lou chu. Lunch phat hi phat na kamo nga thoi. Pathen thu achah dan chu na. Tuna jong ahina bang ta sei uva le verse 1 hi kachai lou ding. Hijongle halcha khat hiti hin anu, aning diu diuvin che u hitin. Hilai first word, keima ti le Pathen kiphonna chu Bible a umsa ahi. Mi tampin hiche outside of the Bible ti asei chim thei lou ahi. Bible a umlou ahi jeh a kiphong hi chu che. Iti het thei lou ham na. Da hi tang o. Kei kada lou. Bible a umlou hi chu. Che thuphon hi. Umlou jeh uva chu lungdong un, eiho kilungdong lou hi. Ami Bible a umlou chu, Bible a toh asip be be u le, a solution umlou ding chu hetsa hi. Thuphon in sei ta chu la, Bible iti hung doh ham. Ami manchah themgao ho a kona hung doh chu na. Tuna nangho kahung vil ding hi themgao ho kamchanga kana koi poi ti chu Pathen in. Amaho kamchanga koi lou le chun Bible a hung na ding chu chance um lou hi. Na, themgao ho kamchanga kona hung kijih doh Bible ahin. Pathen vang chun, even ka themgao ho, ka lhacha ho kama pot dinga jong ka it ti chu. Eiho hung vil ding thu hi. Hijeh chun, ama tah lhagao va hung a hung phon chu. Bible a kimu lou. Bible a koi dinga ana it. Hethei uva. Bible a um dinga ana it chu eiho hung vil ding hi. Ana koi leng. Tuna sang igenthei diu chu Pathen ahet. Keima tile Pathen chu Bible a keima akiphon chu he, chilang chu explain bol da. Kahung tai ti chu. Pathen hung kiti seh seh hi, nilhum ken sei jongle sei jou lou diu chu. Pathen iti hung a, hoilai a um a iti hung ham ti hi, tunin thutah a hung igel uva, ingai diu vang kadei. Pathen hoiya um a, hung ti thucheng hi aman ham. Pathen le mihem kikah a hi Pathen ipi abol jeh a hung chi kiti ho hi amanchah ham ti tuna just one word iga vet diu va dei masa u hi na. Ama hi van den thumna a um ahin. Hilai kan sei jingin, the first heaven is atmospheric heaven. Ka explain talou ding hi. Second, celestial heaven. Nisa lha tha ahsi ho umna chu second heaven. The third heaven is the dwelling place of God. A Bible a bon a um soh kei hi. Kan sei le chung sao ding hi. Adan thum chan chu Pathen umna ahin. Pathen chu umna a kona hi, na, thil hi ahin sem a, planet tampi um chu. Plus, ahsi, lha kitho simsel lou um chu. Leiset seh seh hi a-ong hom lai um hilou ahi. Pathen achung langa kona hunga hiche planet tampi ahsi thil dang dang tampi ho ahung louva hiche leiset kitia hung ahi. Eden hon kiti chan pet chu na. Eden hon ahin sem a, Adam le Eve ahin sem a, nilhah lang le Pathen hi van laltouna kona hunga, Adam le Eve toh chun hung fellowship hung nei ji chu. Hung ti chu cha chu khat um chu. Bible a ivet diu vai le na. Ahile achom lam a het sei dinga Satan in hiche Adam le Eve chu alhep lha a, chonsetna chi phatna chu then second plan. Hichea keima kahung tai ti hoilai hi akikheh nom ham na kan sei got hi. Pathen toh Adam le Eve kiloikhomna chu broken, akeh phatna chu Pathen in second time achilhah te ho ahung vil kit ding hi plan ahin gon chu. Hung ba hung theilou chu Pathen in. Van laltouna kona ama hung na ding chu hung mo hung theilou hi. Eden hon asem in ahung tan afel tai. Ahile ani channa Eden hon a chonset lha vannoi chitin namtin ho lhatdoh dinga ahung kit na ding plan hi sang ijat kum sang ijat lutna. Het kha uve. Kum asang, asang lut ta chu. Pathen vana kona ahung na dinga hi. In the form of his son, Jesu Christa ahung kit na dinga hi kum asang, asang lut ta chu. Hiche ni dinga chu ahung theilou jeh a chu nam khat kiti ahin lhen a, hiche nam khat lhendoh na dinga chu Abraham ahin kou e. Abraham ahin kouvin, Isaac, Jacob ahin kouvin. Israel hung hi in, asusim chu kan jot pa tho ding. Achaina chu Abraham koma asei chu nangma chilhah a kona hi. Chitin namtin pan hung hi ding, hiche mi khat, muchi khat a kona chu vannoi chonset hi lhatdam a um ding ahi ti hi Abraham koma Pathen in ana sei. Hiche second na move from God, from heaven. Vana kona Pathen leiset mihemte ho ahung vil ding second plan chu kum asang, asang, asang ana lut ahi. Hichea chu Israel ana lhen ahi. Jesu Christa ahungin, hiche la Satan. Kahungna ka nam lhen miten keima hi eidou uve ti. Nikhat thusei masa lang Pastor Thangneo hel khat an jot pa in, Pilat in thu ten chu, boast tah hi, thinking that I am, ipi ham, hiche leiset, hiche lenggam sunga thunei pen kahin, I have the right to release you or to persecute you, ti chu, Jesu koma chu. Tuna nang lhadoh na ding jong, tha na ding jong tha kanei ati le, Jesu in achung thutan ding pa sempa chun, no, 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 no. Vana kona hi thu hung kipe lou hile, tuna hi nang kei chunga na natna ding um pon, nang thu jeh a hung jong kahe pon, kathi kahin jong Pathen in a plan sa hung subulhit ding nahi ti ahi na. Hiche banga chu, tuna hi Pathen ahung kum ding kiti pa hi Pathen plan hi ahi. Israel te chu vannoi lha, amaho a kona hi Pathen Jesu Christa hung ding, thi ding, athi ding chu Pathen thilgon hi bou chu. Athi ding sa sa chu Israel a hou lamkai ho hin asuhthou chu. Na, adem uva dem lih ding. Athi ding sa sa hung hi chu, Jesu Christa hi. Ahivanga khat ho mu thim hi. Na, dihlou tah a atha kha u chu, athi ding sa sa hung pa jong hi. I hethei uva. Chulai lhagao chihna ni kithum lou le na jahdoh talou ding kathusei. Pilat jong chu Pathen in athutan dinga, leng dinga ana koi hina chu. Ahivang aman a misconception chu ipi ham tile, nang hiche thanei a chu kigel le chu Pathen anganse lam kihet lou chu. Israel te jong chu ahung nat mite ahiuvin, vannoi leiset lhatdoh dia cross a thi ding chu Pathen plan ahin. Athi ding sa sa chunga hi, lhagao mitchotna nei jeh uva chu, abol le le uva ganat khau hi, eiho het thei dingin. Na, hicha chu second coming ahung a chu, hiche Jesu Christa leiset ahung a, Israel te kipalna jong eiseipi tau chu la. Cross a ei keima tahsa a amaho kiloi dinga Pathen in chapa khanga Israel te ana phungvuh a hung kahin. Amahon keima eihepouvin, eihetlou jeh uvin, cross a thi dinga hung sasa hijongleng, alungthim pun u chu adihlou jeh chun cross a eikhenbeh tauve ti. Cross a khetbeh chu ipi jeh a kibol ham tile, ama thu hi condemn ahilouva ahile, chonse ahin, Pathen hilou kipathen sah ahin, khetbeh ding alom tah ahi, chonset lai jong chonset meimei ahipon, chonset chungnung poa kikhenbeh ahi, akikhetbeh le athu hi koiman aseilou ahi. Rome government a cross a kikhenbeh miho thu hi koiman nungseilou ahi. Ama kivaipohna chu, even athisa jeng jong chu, atahsa jong hi, avui ding lei khat jeng jong hi kiphal lou ahi. Sapset chang kitina ahi. Na, thinking that agel u chu ipi ham tile cross a kikhetbeh thei ahile, Jesu hi koimachan claim abol theilou ding, ama thusim ma athah ding tai ti chu chu. The behind of crucifying Jesus Christ. Hiche Jesu Christ a cross a kikhetbeh amu ti mu chu ahile, ajeh chu cross a kikhenbeh kiti ho chu, koimachan jong, kasopi tah a lainatna, lhan ima jong hita chu, ahilouva ahile, ama the proper, they don't have any right to own even a small piece of land. Gambeh neocha khat kivuina ding jeh jong chu right aneilou. Hichan geiya sapset chang ho chu cross a kikhenbeh ji ahi. Hitia ama thusim thaimang ding gelkhohna jal a, cross a akhetbeh, eikhetbeh u ahin, tuchung thuphon kan le o. Hiche cross a eikhetbehna mama uva chu ken gal kajo ahi ti chu. Hiche banga chu chulai muna kakiphonna muna jong hi, tua lhagao a kanam lhen miten, lhagao thu in Beelzebul pou eitiuvin, ahilouva ahile khuchi khachi eitiuvin, bolthu semthu eitiuva, eikidemnau mun hiche lai ahi. Hiche lai mun mama ahi. Gal kajo e ti chu. Hallelujah. Kahung tai ti kisei a, kholang peh hung gei kitao, kihung kam beh, hung kitao te na. Hiche chu Pathen hung hi chu. Pathen khat, eiho lhatdoh ding a hung kigotna chu kum asang asang lut hi chu. Ahile tun, let us come to, eiho context in lut tau tina. Lut thu val behseh leu hen. I hung mah tha diu langa hi, val hichan hi. Chang khat in nalai hi na. Hia chu ahile tu chunga hi April, March tarik 5 hi keima kahung tai ti chu. Hiche lai a hung chu. Ijat vei hung hitam na. 60 vei lhing ding chan hita chu. Keima kahung tai ti hi. Jesu Christa eiho lhatdoh dinga, ahung na dinga, kum asang, asang alutna ahile. Tuna eiho vil dinga ahungna hi i phat ijat, kum ijat, lha ijat, Pathen hi kigong lou a hung dia eingaito ham. Nagel khah uve. Hilai a keima kahung tai tia Pathen ahin seina dinga hi kum ijat alut dei. Kahin doh ding ahive. Pastor Thangneo hi hin dong e. Neo. Tarik 5 ni le atu ahung sea keima kahung tai tia Pathen ahung na dinga hi Pathen hi kum ijat ni ijat kagel seikhel sel kha ahipoi ong. Nangho jong kahin doh tabang ahi. Ni ijat lha ijat kum ijat lut dem keima kahung tai tia Pathen hung kigotna dinga hi. Akigotna masa chu Jesu Christa hung chu kum asang sang lut tai chu kahin seitan. Ahile hiche keima kahung tai ahin tia Jesu preparation hi kum ijat lha ijat lut dem. Nangma gel a. Ha? Praise the Lord. Iuva kahung ding tai ati hi min eitaimo chu. Leiset kisem masang pat a kigong hi chu. Kasei got a seichat hi na. Pathen hi chihna chu eipeu ta chu. Keima kahung tai ati hi sopite ho gel bai hitang. It was a plan. Even before the foundation of the world, leiset kisem masanga pat a Pathen a plan pa chu hung lenglha, hung ji bou chu. Non bai che khen a, hung ding ngai ngaito uva. Khulanga koma chu, "Oh, Pastor Seiboi tenu kei kahung tai kache tai," ti ho koma che, ti uva einuisat u chu. Kei hin kagel le thupi behseh jing a. He pa, nahung na hi, naloupina khatvei beh sei tong o, tin eidonbut u chu la. Siang a sei lhing loupi chu. Kisei be lang le, nasa ding hi chu la. Hilong. Hiche lai lhagao buhoi met jiu le, kei hi dohnom hou a kahou ji, lalam in eimuda thim kei ji. Thudohna tam in ti ji. Ahe lam. Thuphon ni le Satan hetna vin dong o kati le. Ta in nung vet chu. Namu tam e ti dan chu. Ahivanga chu gel gel le doh thei tho nai ti ve ta. Third class lang pia koi ve ta. An doh pul vu hinu kahi ven ti na. Tua hi adoh ai kidoh doh lin fo mi tampi mu chu. Amon jong ahet. Ahung dan jong. Thil hon jong ahet sot ta ai kati nasa momo chu la. Hiche lai mun hi. Injo lang ti la kong chu de hi na. Vannoi leiset a Satan ahelou umpoi ti chu lai. Ajeh um ai. In pha man le kapha ding, kapha man lou le nung kidoh tho ding, kasei talou ding. Kei jong khat khat beh kathang thip lou le. Khula pat a pu te ngong kihung ji. Kimo sei sei te hinte. Off kabol a kasei tham le. Pathen hung kiti hi na keima kahung tai ti chu sopi bai cha hen gel hita. Leiset china sei ding hijongle, asei hah hita chu. Van den thumna chu ka aisap tong o. Eiho dinga van den nina anaipin chu lha hi chu. Lha sunga lenglut ho chu ni jat, lha jat, pung ijat kalut ham na. Asi um chu ga gel lam van kholang peh a um pa hung ding chu ga hisap tong o. Na, khatvei jong kasei chu la, Bible kasim laiya Pune a Abdul Kalam President hung ding hi, Pune hung vil ding hin, Pune University a khun kai hi. Ahung vil ding ti phat na, 2002 kahet khel u le hin tin. Cha chu ministry kache kon uva le, ei, pungkal khat eihen dan u ta chu lampi u sia block tau. Ama hung vah mong mong talou, ama kitol chai peh nunga chu mi alhau ahi. President khat ban hichan a hung dia loupi ahile, Pathen pa hung ding chu kagel a hile na. Eiho hin ilhuh u hi na. Kong masana Pastor Thangneo, nakihet chen poi ti sei na ta. Amen. Pu PS in neipe diu gam chu iti ham, nagel sang len e ti vang, avel vel a, guessing abol bol na, state, country tia Pathen in, um thim thim o, nagel sang len e ti vang a, a try tabang chu chu. Min naphatthei nau nakihet chen poi ta, Pastor Thangneo, nang het chen thil u hin sei na ti la, ahah dan chu. Agil dan pa chu sei u hi. Oh. Agil a, agil hi chu, agil pa chu, it tries you, eiho capacity a na. Hoilai kan pha ta. President pa hung isei u chu na. Hiche nia chu President pa chu kilhon khom lou ding sese, koi Chief Minister, koi official hijongle block hi chu. Hibanga chu chulai a thuphon nia Pathen in hung uvin, pung hijat nikho hijat ni le tia ama na, aphasah chacha hunga, aphasah lou Satan hoi kihen gop ji tau chu la. Hilou, amo mama ni kisei chu la. Pung ijat ham kana pan kalut thei tapouvin, kapot thei pouve, vantil te ho ni ti hin na. Koimacha eipotdoh sah thei pouve ti chu. Pathen phasah chacha hung lut u chu, eihon kihel lou na. Keima kahung tai ti nei nalai e, verse khat lhing nai sai lou hin na. Lhai chomai bol lou lai thei tapoi. Hichu lunglhaisel a nakipana ho, nangho houpi ding le vil dingin hingjing, hatchungnung, aban chu ipi ham? Na Pathen u keima kahung e, ti sa. Hingjing kiti hi, eiho hingjing hilou jeh a chu het jou lou tau chu. Eivil pau hi thi ding hi sau, demli ding hi sau chu. Demli dam ati uva video sem sem vang uva, kati o, kati o. Video ho um masang, leiset kisem masang a um, min hingjing kahe tia kati. Amasanga kadin teitei chu kati o. Satan ban mi akhup thala chu tai ho kiding ding nalai jeng chu hahsa lheh jeng e. Hingjing ti aman ihet lou ham? Na, tu hi gal lai tah hi a ahat kihol hi chu. Mi jousen ahat kidei hi chu. Vannoi leiset a ahat atam atam hi chu. Ahivanga, chulai open tah kum 3 val hung kiphong a. Kei koma, evangelist nu koma, khat koma, ta ol ol a sei ahilou chu. Open a vannoi leiset mu ding het dinga. Nikho hijat ni le, pungkal hijat teng le, kangailu kachate vil a kahung ding ta, open tah kin jong Shillong la kona, hoilai la kona in dal uva. Online a ivet uva, vannoi leiset kichai chan geiya um ta dinga, kiphong pa hi guhthim hilou ahi. Ama hin ipi sei em, keima hingjing, thi khalou, thi theilou. Hat, hat ho la, hat ipi ti. Achungnung ti chu. Leiset chunga hat tam hi chu me. Ahivang leng jong tam, leng la leng. Ahat ho la hat chungnung ahi ti chu me. Hiche ahat chungnung pa chu koi ahi ti e? Ha? Sei tauvo. Na ti chu. Eiho le kidada jing, kidada jing, kijam jam jing. Pathen ahat chungnung pen pan na. Na Pathen u kahi ta eibel, eibel, eibel lou na. Hichu Bible a um a chu la. Kei nahon neihol u ahipon, keiman kahol u ahi ti chu. Nahon neingailut masa u ahipoi, ken kangailut masa ahi ti chu. Pathen in eihol uva na, na Pathen u. Pathen meimei hilou, ahat la ahat chungnung pen, na Pathen u chu kahi ti chu. Hiche hat, Pathen eiho a hat chungnung pen pa chu vana koma tilou pi chu ipi ti sei e? Ha? Sim tauvo. Kahung tai ti chu. Van lang peh a koma tilou chu kati. Chubanga hat pa. Hingjing pa chu na Pathen u keima hi vana komin kan galvet e ti hilou chu. Kahung tai ti chu la. Verse ni le lhadoh tena kisei le adang hi kaphah jou lou ding ahi. Kei ka topic chu kakhel lou hin. Ipi ham kei topic hi chu? Ha? Na sei vo. Mi hampha nei ve na. Tuna isei diu mi hampha hina pau chu sei diu hi na. Hamsetna ho adang dang ho isei le lunghang jiuvin. Hamphatna thu a ilunghan u le kei jong kahe tapoi. Kei seh seh hilou nampi hamphatna ding ahin, hamphatna thu ahi. Verse 3na chun, mi hampha nahi ve, ti. Nagel khah uve chi. Hilanga Pathen thu a ding hou lamkai te ho jong agel diu ham agel lou diu ham kahepon. Ahile eihon jong igel uvam igel hih uvam na. Mi hampha nahi ve ti nagel khah uve. Ha? Ahile namo kichai sah uva hampha chu ta chu mo um lele uva na um uva nakichai u tam. Na, hampha nahi ve ti hi ipi lungthim a chu na study khah uve. Ichan a len ham ti nagel khah lou vo. Nagel lou hi, namai uva hung kilang tai na. Thil dang tampin kisei le ikhat in tin. Mi hampha nahi ve ti ichan a sao ding ham ti beh chu sei u te. Adang kisei le sot val in tin na. Pathen in mi hampha nahi ve ati, i hamphat nau hi iti chan gei hi ding ham ti beh chu sei u te na tuni hin. Abai pen. Hilou. Gal a kah ding ham. Hin sei vo. Mi hampha nahi ve ti hi, o, Meitei gal a kichai hitam. Tua jong gal khat nei ve chai kichai ding ham. Na thi kah ai ding ham. Asao beh chu nagel ji lou ham o. Kei hi la, ave ve la, kasim, kajih pol la, kajih pol khat chang kamu ji lou. Kavel sim ni la, tha, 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 ahung jing na. Kajih pol khat cha kavet kit lou ta chu. Kasim chan a hi jat jat hung doh doh jing. Mi hampha nahi ve ti hi unlimited hi chu, unlimited mai mai hilou va. Abana chu sei chu thu chu ama lama na. Mi hampha nahi ve, tunia nangho dinga kagonpeh u hi. I hamphat nau chu ipi ham tile, Pathen eithil gonpeh pau chu chu. Na, Pathen eigonpeh pau thil hi i hamphat nau hi chu. Hiche ithil gonpeh pau hung kimu phat na chu ken theocracy ti kana sei. Tuna Pathen athil gon atohlhah ho hi Pathen agon hiche chu phattheina mi hampha hinau chu hi ahi. Hiche hamphatna pau hi hoiya kichai a, hoiya kipan, hoiya kichai ham ti chu abana chun sei. Tunia ding kiu ahipoi ti chu. Chu kasei hi verse 3na. March 5:26 a kichoi nom uva ahile, verse 3na chu sim leu chun, kajou kasei lou cha kasim. Kagonpeh u hi tunia ding kiu hilou. What does it mean? Ipi seina tuna ding kiu hilou. Tuna ding ahipoi tina ham. Ang, hoiten ngai tau. Hin sei vo, tuna ding kiu ahipoi ti, tuna ding ajaopoi tina ham. Tunia ding jong, ahivang tuna ding kiu hilou, tuna ding seh seh hilou. Khat. Jinga thaiya ding kiu hilou. Na, jinga thaiya future, maybe 10 generations, i ban uva generation 10 a ding kiu hilou, hiche seh seh chu hilou. Tonsotna ti chu. Na, tonsotna hi chu. Hiche tonsotna chu ipi ham. Na kipana diu ahi ti chu. O, nikhat kipa ding jong hilou, kum khat kipa ding jong hilou, tonsotna na kipana ding ahi ti chu Pathen thilgon. Hichu mi hampha nahi uve tina chu. Na kipana diu, na lungmonna diu. Keiman kagonpeh, ati chu. Kagonpeh a. As, chang ni chang thum me kisei da la kalung ahi jing in a. Pathen agon chu eiho dinga. Kagonpeh a, kangailut. Na. Pathen in eiho jouse ama tahsan tahsan lou jong, alim amel pua asem a, eingailut soh kei u hi chu. Eiho seh seh hilou, mi jouse hi angailut chu. Ahivang angailut ho lah a chu ipi ti anlhekhen hitam. Kangailut. Pastor Thangneo kichoi le pha ding a, kei in kajou aseisah diu ham. Nan kichoi lou. Nahung doh lou no. Kadei lhan an ti chu. Chitin namtin hi mi jouse hi angailu ja, angailu la, adei lhan ngailut. Mi jouse Pathen cha dinga Pathen asem. Asem ahi vanga chu tuna eiho hi kangailut, kadei lhan chate nahiuve ti chu. Tulai chu abuipiu jong. Vannoi leiset a hung kisih ding pen chu koi hi da ham? Israel te kisih ding hi nasa lou pi chu. Amaho kisih sang kisihna nasa ding chu tulai a hinga hethei lou hung ding. Athu hi khulang peh gei ta, ahet thei lou a chu. Hung kioimo diu chu la. Kati jo, kalung theh theh na chu. Ani theh be hen lang. Ati chu ni hen lang. O, ati diu chu. Lung theh lou hi lou piu chu. Alung theh pau hi nikhat na, Pastor Ngamlun in asei chu lung theh, lung theh ti chu. Ha theh, atheh ding mong hi chu. Tua i tao diu pen a kan gel lou chu, ha theh, atheh na dinga chu i taopiu ngai chu. Ka lungthehna chu, o, ka dei ha theh chu ni theh lang. Hin hethei lang, o, an ti diu chu. Alung u theh tho hi na. Hung la hung ngam lou. Atheh, atheh hi chu, o. Amaho dinmun a ga kikoi ji le na. O, chulai la hung ngam lou, alung atheh, atheh. Ahivang alungthehna pa hi an kisit diu. O, kati jo, ipu ipa ten bui chu akilai, kilai, akiphah kon le kidalhai taba, kalung ni theh theh na chu. Ahivanga, holdohna kham kalung ni theh lou ta chu, o, atia hung kisit diu. Verse 4 na hin, hiche lai mun GMFDI hi, keiman nangho dinga mun thenga kalhenpeh mun chu ahi. Iti dam hen lang ipi um jongle, Pathen chu na atoh ding tengle amun um e. Adam le Eve toh kiloikhomna ding mun chu Eden hon ahi. Eden hon pam langa chu ama gache talou ahi. Pathen in ami Israel te second a, vannoi mite lhatdoh dinga Israel te nama ahunga chu Mosi thu nipeh a chu akou chu, Sinai mol a dinga akou chu. Mosi, nakeng chu suhlha, nadinmun chu mun theng e ti. Pathen toh fellowship umna ding mun chu mun theng, mun jouse hilou ahi. Na, hibanga chu Pathen amatah in, tuna, hiche lai kalhenpeh nau hi mun theng e ti chu nangho dinga. Kalhenpeh mun chu eihon ilhen hilou pi chu. Na, ahekhel ho khun, ahet lou lou asei uva, ta khu kisupport toto le chi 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 u ahin. Hingjing pa toh chun iti kilhon got nom chu kahet talou in, chong seidau te na, mun theng hijin, seikham jong chu hinai sai pon. Ama bou hiche jui ho chu iga minphah jiu ahin. Hia chu mun thenga kalhenpeh nau mun chu ati. Hiche laiya hi Evans tenin, hiche laiya kiphong ding ta alhen jong hi naisai lou. Alungthim uva jong pang le, keima lungthim a um khalou pi. Ahivang Pathen hung kiphong a hilai mun theng hitia eilhenpeh u ahi. Hia chu aman kalhenpeh u ti chu, eiho dinga eilhenpeh u hin, nakilhen u tilou pi, nakilhen nau mun a kahung e tilou pi, Pathen mun thenga le kalhenpeh nahiuve ti chu. Nangho dinga hiche lai mun a kona hi, ipi ti ta, tahsa na cover chu political, hepuan sei ta chu la, na politics bolna ding, na front line ding, na galsatna ding, na galjona ding, atan tou sei sei le. Gal a kichai ding hi saul hitalou, vo henu, an tou hon hon le, tau ijat an hon be ding ham na. Gal thu bou, sia gal joni bou, ese bou sem kitipi chu, an sensi le melhoina ding jong hung jao ta, chihna ding jong hung jao ta, hausatna ding jong hung jao ta, vo henu. Atah tah a. Quota hung gei ta chu tua hi. Van quota le hung gei ta chu tua hi. Pathen an tou hon hon le. Na, igel u sanga chu Pathen eilungset eingailut nau hi. Sang hita chu. Tua jong ipi pi in pe diu tam na. lungdon um e. Kipa um dan chu. Tuin kanu te ho khat hung in tin. Ka kipa dan, kanu Lamkholhing ama hi, akhojah nei hat talou ahin. Jani upa pu in sei banga chu. Boi, nang hi kum 30 nalhin tam in ti chu. Kipa dan chu. Atah tah sin, tuna hi nikhat beh nung vil de tia. Mipi het, japi hetna, nikhat chulanga amaho vil dinga hi permission kan thum ahi. Nikhat ka vil teitei ding ahi na. Tuna hung ahin. Ahile, 30 nalhin, 30 nalhin hitam e tin tin. Kaji kave a ho chu, a room a changa kikoi koi mo sei sei ho e tin. Athudan chu. Pathen in eiphattheibohna hi nasa val jing, masa val jing na. Gal a tol a kichai ding ni a ni kihisah, gal jona ding sese eipeh ong le, Hepa, aphakhop tai ni kiti chu na. Thuphon tilai a chu hilou ong, hung uvin, hung tauvin gal jona kapeh de tile, gal jona ding sese a chu Pathen chu aphakhop tave, ani kiti chu. Ani kijui, ani kijui le vo, henu, vangam lang eikopi le. Na, vangam lang gile leiset lang kimu phalou ta chu. Tua eiho lah jong hi, van le lei kikah a, kilet lele dan ham mu chu. Van lang vet a seipa le kive ji, lei jong kingai ta hi. I kilet lele chu, kavet chu, nahet u, nahet va. Leiset thu ha dalha thim ei tia leiset i ngaithim nalai. Van le lei kikah a um ihiu chu me tua hi. Pathen in sangtah a eivil tau na. Athu hi kavet nai le nasa val jing. Kaimut ji lou ta chu kei hi. Nom ji val na. Hijeh a chu tahsa tile tahsa i front line diu i thil jouse chu Pathen in keiman kahe nai tia ho akha hi chu. Thil jouse keiman kahe nai ti chu. Tahsa na, tu chunga hung vil pau hin, tahsa a le lhagao a phatthei nadon theina diu le, tahsa kicha hilou chu. Jan ha, Ngamlun in. Leiset a, Lazarus, lai, hi ding, vangam a, miupa na. Okay. Leiset a miupa hi ding, vana Lazarus hi ding chu tup pou te ti hin na. Kei vang chun i tua ei kipeu hi chi hi ai. Ama sei chu kasei hipon, Bible kanil hipon, Pathen eiphattheina pau hi, Israel te chu leiset sese, tahsa sese phatthei ni, ani, limit ni bolpi. Na, eiho hi tahsa lhagao tua ahile chun, leiset a jong mihaupa hithei, vangam a Lazarus hitheina chu chabi khat um ahi chu. A Bible chu a ka kitatoh sa hipon, Pathen phattheina joh chu kasei hi na. Bible sei hi kati hipon, keima Pathen in gon dan u hi. Vangam a dinga na ready poupou ahile leiset chunga ipi asei ho hi alhun le ipi kingaicha bit ham mo. Tua apeng ding ho sunga jong kavantil um dei tai, anga ding tai ti chu la nasim lou ham. Chihna kidang, mel kidang ati chu, i mel u le i chihna diu kidang jong um ta, hoina ding la um ta, houna ding la, chihna ding la um ta, vo henu. Tan sei ding tampi um nalai na. Hai chu leiset a vana i chan diu lou, chi leiset khang som sunga i chan diu chu kati. Tahsa le lhagao ati pa hi, chilai a hi na. Vo Pakai iti uva, i lam lam a i vahchoi choi diu tile adang ima cham lou. Ka vet to chi tile, Hepa, hallelujah ti tile adang akitopi ding thuchang ka het lou. Hallelujah ti tile adang ima cham lou. Asei chen jong ka het lou. Hiche phattheina channa thei diuva, keiman hiche lai hi ka lhenpi nau mun chu ahi ti chu. Pathen in hiche lai ei lhenpi u ahi na. Kala khat le ni khun an sei jiu ahin. Tu jingkah chu ka ga vet na le video ipi ipi Facebook dang chun ipi ipi kisei chu um in. Lungset um tah dinmun chu ahin. Adei dei chu hapta uvin ti na. Akiphong pa toh amaho akitol kichai tan. Ipi hon ka kisei na ding um hin. Explain ka bol bol ding ka he hin na. Eihon la imachama kisei le la hilouva. Thuphong pan ahin sei sei, kisei sona ni 1000 lang val isei u ahibouvin. Akila be umpon, a explain kibol be thu ahibouvin. Ahi chu adih lou le, adih, aphat lou chu, aphongpha lam ho khut a kikoidoh ahitai na. Ahile verse 5 chu vannoi thilsoh ipi soh jongle nangho lungkham hih uvin. Ajeh chu hiche vannoi a hin ipi thilsoh jongle na, ipi soh jongle vannoi a thilsoh ding tampi um e ti chu. Nang namu lou, ken kamu lou, Pathen in amu chu. Na, ken kasei, mun khat na kahung kon a chu, iti dan a thuphon natahsan lou ham, itahsan lou jeh uva tah gal khat ani na kipan kit ahi tile. Non sei hi ong chu kihe chu la ti chu. Asa ha tami, ha tami na. Khot jil le ding than um ji ta chu. Akihetsah dan dan u chu. Chabi chu hon got jongle ajampi lele jeng u na. Ajam jam tau. Hung hong hong ti jong chu kajam diu nalai ka. Nakihonpi hi ve tau. Phat khat le ahin del diu chu. Ni khat nalai a kakihoulim lim uvin. Phat khat teng le, ila thusei pa chu jao mo ni hilchen pi uva ti kijam nalai diu. Mei jong mei pha hi ve tau chu. Hijeh a chu lungkham hih uvin, ajeh chu hiche vannoi leiset a thilsoh, ipi thilsoh jongle ati chu. Jongle a chu kichai ta chu, abana hi ipi ti tam ti ahile, ka o ja a keiya kona lungmonna chang kachate nahi tauve ti chu. Peter chu Jesu Christa lamjot dinga konga alense nauva chu thil dang dang avet amu. Keiho October ningkum a vantil in midang thusei naha jao ve ta in phong chu. Na, hiche laiya jong hi lunggim lungkhamna tampi kisei. Hiche jong tahsan theina ding chance um a chu. Ahivanga ka o jan ti chu, vannoi leiset thilsoh tampi gal kisatna lang ipi um jongle ka o ja ho ti chu. Khulanga thilsoh ho sanga hilanga o ja a pa hi phachom jo ti ni. Hiche ho naho chun lungmonna chang kachate nahi tauve ti na. Hijeh chun hiche vannoi thilsoh ipi ging jongle, na, thusoh ging henlang, lasoh ging henlang, ipi ging jongle, nangho lungkhamna, lunggimna nanei tapouve ti. Pathen eiho sunga ilungmonna pau hi asei. Imu, inei pau hi Pathen ahet hi chu. Pathen thil aban ban a ahin phon hi ipi jeh ham. Nang tahsan hoilai gei hitam ti Pathen ahet hi chu. Gal le tol um vanga lungmonna, hilanga chu kipunna na chu ahivang lungmonna inei pau hi Pathen amu hi chu. Hiche a chu nom dehset hi chu na. Pathen koma nom kasah pa chu Pathen ana het pa chu nom dehset hi chu. Pathen hetpi louvin ana lungmong henlang, ana kilungmong kha le na. O henu, ei lungmon kei vang Pathen ana lungmong lou di chu eima chunga hi. Tuna Pathen in hiche lungmonna nanei kahe tauve ti ahile, hiche kalha Pathen in eikholchilna diu kipana dang um da ham na. Hilou. Nathi tah a kihelou de tilou chu kati. Ama tah hunga lungmonna, kipana nei chate nahi tauve tia Pathen in declare hung bolpiu chu la. Na, ichan a nom hitam. Verse 6 na in gave leu hen. Hiche leiset miten vang ati ta. Hiti ho chu akisah boipi uva mathah ji ahiuve. Tuna hiche lai o ja theilou ho chu leiset mi ti chu. Eiho chu ipi ti kou uve. Ahing laiya van mite nahi tauve ti chu. Ahing laiya van mi hilou ho chu leiset mite ho hin. Anjua in kisei chu ipi ipi ham, alunggimpi ho chu ipi ham. Vannoi thilsoh, thilging ho, lungkhamna, lungjinna achunga kahin sei ho chu. Hiche ho chu abuipi jiuva, mathah jiu ahi ti chu. Mathah meaning, alungthim u chu hichelang ngen ngen a um uva, hilang o hi ajah talou phat uva, Pathen mu a dinga amathah hitau chu noi. Hethei uva, Bible pao, van pao, ahilouleh lhagao pao hi tengle, Mathah kiti ahile chun, though physically hilai a um uvin natong uvin. Ahivang Pathen mitmu a dinga chu, aboinau, alungthim apeh nau chu hoilang ham ti ahile, hiche leiset lunggimna, thilging ho, lungkhamna, lungnatna ho chun, ahinkho la phat u hi alo dima, hichea chu aphat u mathah ji ahi ti chu. Pathen a dinga o kiti pa hi, o jat in lungthim jouse jong hi alo gam phat na chu Pathen in amathah ati chu. Hiche lai o pa sanga, khulanga o chu aha ja joh tina ahi na. Hijeh a chu Thuphon masa langa chu ngeiva vubu lou ati chu. Asempa in asei hin in kisei, ihon kihelou ahi. Pathen in asempa in adatmo khon te ijat ham um ta chu, ngeiva vubu lou, kala kakou jongle, ipi a kakou jongle, aja talou ti chu. Hicho chu mathah ji ahive, nangho vang, ka o ja a lungmonga um kachate nahi tauve. Pathen in kachate ti chu, chulai hi, aja ti, tena chu iti nante uvam, chulai hi, iti approach nabol uvam. If you are going to analyze it, hiche lai hi kachate tina hi ipi imudoh uvam. Chomchan ga kibang pa kit leu hen. Pathen in kachate tia ahile, Pathen chu eiho dia hepa hita chu na. Hiche Pathen kitipa, hepa, ipau chun, eiho hi kachate tile, nom dang da dang, eiho dia ipau ahi. Ipau chu, ipi kivat nam? Achate dinga ipi nam? Hang, Pathen a-it khat cha um talou chu. Achate eiho dinga hi. Vangam lang thu aha sei le, ilhum jen jun vang uva, abona eiho a di chu. Vangam, van le lei chu. Chung le noi. Na, Bible pao a sei le chung le noi, van le lei. Aboncha eiho a chu. Pathen in chung langa natoh ding tile noi langa hung kipan ji chu. Tuna aloupina hi leiset a hi um di chu. Leiset a hung kipan di chu. Khulanga anom tah a nalhun ding ahi, leiset kha ngai, thisan pua hinkho iman lai hi ikipa pan ding, Pathen toh connection nei pan ding. Hia chu phattheina chu leiset a kipan di chu. Na, hia chu Pathen hi ipau hi ahile Pathen leiset jenga jong eiho dia a-it khat cha um lou chu. Hiche lei lhagao thua nakitulut lou uva ahile apply bol ji nahet lou diu ahi eitiu chu. Atahsan lou ho chu chumi koi tile tuna eiho ikihakhol diu va kadei ahi na. Hijeh a chu tahsan lou ho chu le thil chom ahitan Pathen in. Tuin natup u nadoh u hi napi le veng. Kaphattheina hi amanchah jeh nahet lou lai diu ahi ti chu. Pathen eiho eingao bou chu. Tuna atahsan lou ho ha kou kou diu ngailou. Eiho joh hi. Pathen phattheina, Pathen theocracy, Pathen toh vaihom khom hitau chu. Hoitah a sei le tijat umtah, kipa umtah chu. Nang Pathen in neidoh lou, kei eidoh lou. Agon lhah phat na chu kisei ahin. Ken ka vision kasei ahipoi. Pathen natoh chu kisei. Pathen vai ahom hi chu la. Hijeh chu theocracy kiti ahi. Nang nomtang datang. Eiho lheng dinga nang itia Pathen koma natao kha am, Pathen nanam lhen hiuvin tia natao kha am, kitao kha lou ahi. Pathen hunga abol hi Pathen vai ahom ahi. Experience tampi at least hon inei tau hi la. Kum 3 sunga ihung boiseu le Doctor Hegin chale explanation bolna kigonga ama hung kikoma Pathen thu aphon ta chu la. March lha sunga iboi uva Pathen hunga aman hung sei ta chu la. Abul langa che kit leu hen. Tuna kalhacha teni ta thao anu ta chu la. Kun ipi nasei ding? Na, alhacha teni hija, aban bana, Pu Peso hia, Gollhang Robert hia, Doctor Hegin ja, Pastor, na, Thangneo, Upa Mangneo hia, adang ho chu masa chu thil chom hitale. Pathen koi adoh? Civilian houbung ho kakidoh nati kha am? Ati lou, Pathen koima doh lou chu la. Israel te leng kilhen lai tabang hi chu la. Saul leng nga um ta. David chu kelngoi ching maimai. Pathen in Jesse ten sunga kaleng ding naga thao nagunu ding tia Pathen asol chu la. Saul in asol ni sao ham? Israel mipin asol nahisah u ham? Pathen chu me asol. Ahin suhvet, ahin suhvet, ahin suhvet, ahin suhvet a khatcha hilou. Pathen agonpa chu chapang cha hi nalai ahi. Ahivang Pathen koi atoh am? Hung kihouto ve, neopa kadoh, thao kanu tai ti ati kha am? Ati lou ahi. Hichu Pathen vaihomna kiti, theocracy kiti. Tuna jong Pathen koi doh am? Latest a, nam lamkai khat anu le ipi nasei ding, kin ipi kasei ding. Pathen kikumna hi chu la. Ja, mipi ho ja lou dinga, off ati le, off le kichai, ipi sei ding. Hung uve, nung tham uve nati chu la. I umna i dem dem a i seisea chu ipi phachom ding. Hichu Pathen vaihomna mun ahi. Hijeh a chu hiche lungmonna keiya kona nachan u hi chan phatah ahi ti chu. Abana chu mantam tah chu ahitai ti chu. Van le leiset sempa Pathen mantam atipa hi na eihon kihechen jou lou na. Hilai a Pathen ivahchoi u le seraphim ten avahchoi, ipi dinga eiho chunga lunglhai jo ham ti point khat gasei nom e. Mihem hi eiho hi tua hi ignorance, sapten ignorance. Eipao a chu, iti sei diu ba. Thil abona hesoh lou lai ihiu chu eiho hi. Pathen jong hi ikipapa vang uva aloupi dan chu imuchen thei lou lai u chu. Nang le kei ilhahsam jeh hilou pi chu. Ignorance chun mihem hina pan ei cover nalai jo. Tuna lhagao bung kiphong ho le vana vantil ho hin Pathen hi aloupina hi amu ta chu. Full a. Diamond jong full a ansat ding dan ahet u ta chu. Tuna eiho hi Pathen in eipachat nau chu thil dang hilou. Kihechen lou pumpum a hepa iti uva ivahchoi u hi loupi hi chu. Hechen lou pumpum a itahsan nau jong. Long det det pumpum a itahsan nana pau chu Pathen appreciate abol chu men. I ong ngai ngai lou chu lou, ahi chu hiche ignorance chun, hechen thei louna chun ei cover nalai u chu me. Hijeh a chu Satan chu must be punished eternally. Tonsot a ama chu ipi dia gotna chang dem tile. Full knowledge, Pathen ahoina aloupina, damun aboncha full knowledge anei a, hiche pumpum a chu Satan, Pathen adalhah ahi. Tuna nang le kei isopi idem dem ho hi ignorance ahat jeh a, ahetchen lou hin, hijeh a chu Pathen angailut thotho in itaopi diu ahi. Amaho sanga chu eiho chu halchat Pathen in ilungkot u eihonpiu ahi. Hijeh a chu eiho jouse jong hi kambol, mol pumpum a, chonse pumpum a. Na, tuna kei hilai kadim a chonpha val le kahilou pi chu. Nang nahilou pi chu. Hiche pumpum a Pathen ivahchoi uva, lhasam pumpum a Pathen ivahchoi, Pathen kipana ahi. Ibonchan hat leu hen Pathen pang ta hih ve ta, Pathen apan ngai ta hih ve ta. Ibola kalhasam e ti um, ilhahsam lou le Pathen chu kihol ham? Ilhahsam jeh a Pathen ithangvah diu chu me. Ahivanga lhahsam pai lou le chonse Pathen idalhah pai lou ngai chu. Jesu Christa hi khanglai a seijui hon Jesu ijat vei sei le va. Na, atahsan u lhadai ji, ahivanga jui, jui, jui a che ho chu phatthei chang. Judas Iscariot in wrong method apply a, akisih le vangset lou ahi. Tuna jong lhasam pumpum a chonse kium inte, khang gilou kium inte, kisei sem di, ipi pi sum lou. Hiche pumpum a idalhah thei u si, idalhah hiche pumpum lhasam, thinglhang pumpum a hi Pathen in bel diu chu Pathen dei chu. Achuti lou va ahile perfect tah a nakigel lou le na fail di chu. Tuna kei jong perfect a Evangelist teni nan sei jing chu na. Keiho mai na ve lou le nakipal diu ti chu. Keiho mai na ve le nakipal diu chu. Ivet diu pa hi, chula chu kiphong pa hi chu. Alailung a hung kiphong pa hi. Ajot khom, achi khom hi bou chu. Tuna chula ding ding ho sang an ho chan ding Pathen in tampi agoi um thei hi chu. Hia chu chilang a din teitei na lhagao vel le jong kichom lou pi. Pathen bol in ti ti kibol ahi bou na. Kei jong chu nang sin ati a chu kiphalam sa kisei ji. Tuna jong hi ka phat hi Evangelist pu phat ding hi ahin. Pastor pu nang phat hin mong u ta. Ei, normally Sunday chu Doctor Hegin hin Evangelist teni hin nangho dinga kikoi hin kati hin. Ei pu phat hin mang ati. Kiphalam tah hung kiding ji. Na, Pathen eingansei amani jong dan jam hon jongle, Pathen thil khat bol tange tile, angansei ho chu, ajam thei ding condition a Pathen ama se le pa hetna koiloi umna chu. Ahivanga Pathen in naman tundoh ding phatna eimat tho chu. Najam le najam theilou ding chu. No, Jonah jong jam theilou pi chu. Ngapi oi sunga lit tolang pen in, ocean toi lam pen um jongle Pathen akoudoh chu. Tuna hi o nam tungdoh da Pathen kigot phatna hi. Houthu a hiche lai hi akitungdoh pa nadem jongle, nang le Pathen nakitoh ding. Politics a nasei jongle, atungdoh pa toh nakitoh kha ding pa tija ahi. Hia chu tua nam ngailu ho chu Pathen apah kipah ta chu. Hiche lai toh thua. Na, hiche lai toh thua gansat hong Pathen apachat ta chu. Hia chu Pathen in naman tundoh ding phatna, athua, ala a, idea, politics a, religious a, spiritual, from different angle. Angle jat chom chom a hiche lai hi nadem kha le Pathen agong pa chu ikitham kha thei ahi. Hia chu, chan phatah mantam tah chu ahitai. Hijeh chun koi hile, cha hina kihet louva, vahmanga chu chang thei pontin ati ahi. Jan hin Pa Minthang toh phabep khat kana kihounau kasei uvin. Pathen hin eima own decision a koiloi um, nang nomtang datang Pathen in ahin gon khat jong um kit ji. Tuna hiche lai point a hin, Pathen cha hina kihet louva vahmang ti vang eima decision a um ahi. Hethei uvam? Tuna Pathen in anam pumpi acha a koi a, tahsa lou vahmang aum ahile, hiche phattheina chu chang theilou ding ahi ati. Koi chu ba dada phatthei kiboh ham na. Hiche het khan ngai. Chang thei pontin, nangho kachate, ati chu. Hiche laiya kadokhang chunga tou nangho kachate, chuteng le mun dang danga tahsanna hung ho kachate ho, kangailut, kadeilhen, kachate, tia kalhendoh kachate nahitauve. Hallelujah! Pathen in kalhendoh jong hi amo ti nomlou chu. Paulai ho het dinga agil penpen a kangailutna hung kipan. Akingailu ho jong ati leu chu Pathen in eingailut kati phat le Pathen kangailut. Hichang chu lungdam kit lou lai kadeilhen ati kit chu. Ahin lhen kit nalai, alhen ho lai jong kachate ati kit chu me. Ipau Pathen umna chu um diu, ama gou chu ilo diu, ilo khel diu chu Pathen adeilou a chu kacha ti. Israel te chu kanam atina, kanam mite chu chavai thei, kachate ati. Pathen in petlou dinga eikoi hin. Ama vang, ama se le pa hetna uma, cha hina pamlou vahmang ho vang chu hiche phattheina chu changlou ding ahi ati. Hijeh a chu lungmonna keiya kona chang nahitauve. Eiho tahsan jouse hi, hiche lungmonna pau hi chang nahitauve ti hi na. Verse khat hin sei beng kati hin chai tangin na. Kisei khovah jong le la. Ti ti chi chi jeng de hin na. Hoilanga commentary kavet khal khal jong ngailou a Pathen in. Ta chu eipeh u hijeh chun, verse khat in sim beng kati, verse 7 in, veuvin, veuvin kiti mun tampi a um ahi chu. English a translation kani bol lai chu, behold, ti jong ho kachim kit lou chu kei hin. Veuvin ti eipao gil dan chu, mipi jan a ma hum ahi chu. Na, hilou a. Veuvin anti hi, sopite ho, normal word hilou chu. Bible hin ve leu hen, theologian hon het chet jeng ni, behold, behold, khongai tadin. Don't go ahead. Wait. Hung ngai te din. Veuvin. Na vet lou ahile, ve lou a na che kal se chu. Na, you're going to miss something. Thil khat chu nama, na sumil ding, na kipal ding ham, phan chan phatam khat chu na mu lou ding ham khat hung hi ding tai. Ven, behold, ti hi divine. Pathen in. Na, ama kamchanga the following, abana ahin sei ding ho hi ngaiphauvin, veuvin, anti teng le khongai diu. I la semten, leiset Pakai ogin khongai jouvin, leiset a mite ti chu na. Pakai in thu ahin sei ding khongai ta diuvin. Ti chu thakhat hi chu, a theology chu. Hichea veuvin ati chu. Hiche thil ho hi, thil khat chu aum teng le, ahile agong le akipatna um ahin, thil khat chu akichai ding le agong le atong a um ahi. Veuvin ati chu tampi chu the following, a words aban aban a chu seinin chu kaphah jou lou ding. Ahinla, hiche lai la nungpi te veuvin ati teng ahile chun, ipi aseina ham iti ahile. Divine call to pay careful attention. Ahin bol ta tia kasei mei mei khu le. Careful attention, Pathen divine call, Pathen ahin sei in ko, nan kouna pa hi. Careful attention. Chingthei tah in na call hi hong tan tin hi chu. Veuvin tia thuphon hung teng le, veuvin, ngai jouvin hung ti teng le, na thip diu ta chu, na ngai diu ta chu. Hiche aseina chu hi engage. Pathen in abana kahin sei ding hi thil loupi ahin. Leiset thil toh kilou lou ahin. Thil loupi kahin sei ding ahitai, khongai tauvin, carefully, observe. With open heart, mind, heart. Na lungthim hi hong in lang, na lunggel hong in lang, na lungthim hong in lang. And open your spirit. Lhagao kot chu hong in lang ngai in ati ni chu. Aban bana kahin sei ding hi ngaiphan, na lhagao lungthim kot hong tan, ti ni. Declaration of divine authority. Pathen a kona thil loupi tah leiset mihem tin thei lou. Pathen in athaneina hi, athu hi ahin sei ding ahitai, ti ni chu. Eiho normal tah veuvin, veuvin imo ti, imo ngai ngai vai kihou chu. Dihlou chu. Na sim teng u le ta chu na sim teng u. Veuvin ati le noi lang vang hi. Pathen kiti pan ven ati hi vet ngai ati chu i lungthim a i koi diu i sim teng u le na. Thuphon ho in sim teng u le. Thuphon ni le veuvin ngai jouvin anti teng u le i ngai diu chu. Na lungthim pumpi hon a, i lunggel pumpi hon a i ngai diu. Ajeh chu Pathen, hilang kiphong pa mi hon thilha sanga ata gel u hin. Hingjing hatchungnung Pathen hung ahi. Israel te chunga jong abol kha lou chu. Israel te chunga kibol sese chai um ta chu. Pathen ama alhagao a hung a eihung houpiu kiti chu leiset chunga anum kha lou. Alungdong ho jong oimo thei hilou. I lungdonna chu iti a solution hol dem ti vang thip ngai. Nang le kei hetna le chihna kisona chu ipi phachom ding ham. Bible thu ban akhang khang a hung kipe, hung kipe lekha jol chu ani neh tho bou chu. Ani sel, ni sel uva Pathen in phasah a chu protect kibol thu hi a. Avel, avel a, ahel piece by piece a la khom uva. Suhto level bel a hung kisuhto nana Pathen collection a. Tua i uva hi, ina kola kija. Na, Pathen in tulai khantouna amanchah a, tuni ho, a oja ti hiu jongle, in a form of readable document hung kibol a, i ngai kit thei, i sim kit thei. Whereas, Israel ten ipi lai chu technology nom lou lai. Pathen asatna sang ahi. Veuvin. Tunin nanghon najah thil ho hi, hiche hi akichaina hipon tin. Ipi te ban chu. Good. Akipan til, akipanna hipouve ti chu. Hilanga hel ho khun kichai doh le kum 3 tabang vet det tiva kichai ngau chu. Akichai ngau ho chu mo kichai di ta hila na. Itia kichai di min Pathen in sal Ijemtia a katundoh tah a kavil lou ding ta, kichai ding a samsam hoi kavet le kalungset mong mong. Thilha chun angoh tauve. Athilha jeng ho chun kaphon, katundoh tah a ti jong hi hung vet thei hita chu. Thilha hijongle. Nampi tungdoh dinga mi thilha ingoh pauve, kigong ngam phena. A Pathen va chu alhut uva, alhut mang lou le atundoh ding toh hilou. Satan chun hiti jongle. Ami aman chia kipetna hi nalai de tia. Adang ho khun hung thi diu. Kum khat toh hile thi uvin tin ati vang uva. Non chilai taona kum ni 1000 na kahung lou chu miss kabol thou chu ahivang chu. Hiche ni 1000 che theina. Hiche thaipi pau chu ni 1000 a kichai ding lou pi. Ni 2000 jong kichai hi ve ta. Tonsot a ding ti bou chu. Chulai hounau hi tonsot hung hile kati nalai. Insung in na. Hou jeh le kivaichom lou ding vo he nu. Rapture hung che uva kum 1000 lenggam thu seiu le nom. Na kum 1000 lenggam, kum 1000 kichai teu le tonsot a van thah lei thah ho jong abon a cha sei chai. Hiche khang so rapture kikah thu ding hi eiseipiu hi na, nom mong mong. Hiche lai sei chu veuvin ati chu, chulai chu sei chu ne tauva. Ivet diu chu ipi ham, theologian ho jong muntin gamtin a hon ana ngai uvin. Houlhacha kachan khompi hon ana ngai uvin. Bible kisim a chu behold. Bible a wherever. Hoilang le behold hung kiti teng le. Ei, Pathen in thil khat asei got ahitai tia chu kana sim u chu la. Hiche lai hung kisei ta hi la. What are the followings? Anoi langa hung kisei, akiminpha chu ipi ham ti chu vet ngai ta chu. Veuvin ati ahile. Na, mi tampi hin. Hiche kichai ding ati vanga chu, veuvin nalungthim jouse, nalunggel jouse, nalhagao lungmit chu hong uvin lang ngai uvin lang hiuvin. Hichu ipi ham tia ahile. Tunia nangho najah thil ho hi, Pathen o ijah ho, akijah nunga kijihdoh hiche. Hiche hi achaina hi ponte ti chu. Akipan til le akipatna hi bouve. Akichai ngau ahile sopite ho. Kichai lou ding. Pathen chai ding dan khat a chai ding ahin. Nang le kei expectation, lunggel, calculation a chu kichai lou ding. Pathen achaina achunga sei chu la. Thil khat chu min agon teng le, akipatna agong in achaina jong agong e ti chu. Hiche a hin panpa hin achaina jong ama khut a um, nang le kei khut a um ahipoi. Dem dem a dem lhu dinga nagon ahile, hilou ding ahi. Ningkum lang kana seitan. Article ho them, video ho them ibol bol tahiuvin, dem jou pouvin ati kati le. Kakum lha lha le, speaker hi ni ka achen u. Akijan dan chu. Kholou. Hicha chu kithip ding hi sau ham? Thusei ding ha ham? Pathen o chu thip ding hi sau ham? Tuna jong thip ding hitai gel pau hi Pathen in veuvin, namit jouse, physical eyes, mit, mihem vetna mit pau seilou, lhagao vin. Na lungthim in, na lunggel in, lunggel lungthim, na lhagao mit in ven. Ivet diu chu ipi ham tile, thil abul aumin, achai ding jong agongpa ahin. Hiche agongpa chu hiche lai thuphon hi kichai ponte, akipan til ahi nalai e ti chu. Ahin nanghon kachate vang, kalhadai lim noiya, kakhut a, kavantil ho kangasah a. Hallelujah! Nanghon natongkha diu le nasukha diu umlouva, keiman bittah a nangho chunga navengtup diu le naumpi diuvin keiman kavantil theng ho, avantil theng ho la mai kavantil theng kakoipeh nahitauve, ti chu. Hallelujah. Ningkum lang pia pena chu nei seipeh u ta chu. Pathen in amisim, anamlhen Israel te chung jenga jong hiche vantil hi kakoipeh lou ahi ti chu. Tuna hi vo Pathen, eiho pi vantil Pathen eikoipeh u hi, eihon le kihet lou. Khaini thim mum mum nalai. Hitina ajap jap diu vai le, vantil ho hi kipel lah lah tave ta. Vantil eilhonpiu chu sopite. Hiche Pathen asei chu me. Akhoh pen chu ipi ham tile vantil alhonpi le mi kihet ji lou pau hi chu. Hilai le kitahsan tho. Vantil eilhonpi le mi het lou teng le chun vo henu vantil vet ngam lou chonset in bol kha ding chu danger chu. Hiche chu nanei ahile kaventup ding na. Nathina ding, nama thah ding jouse a kona navengtup ding vantil, vantil a ahatpen Michael vantil kakoipeh in ahive ti chu la. Hichun, kipa umin, iphat hung lhin tah jeh chun, conclusion umlou a ingah diu ahitai. Na, chuti lou ahile Pathen, kisei be be henlang le tuchung thuphon ho jong kitouch nai sai lou lai. Tuchung thuphon a jong Pathen a theologian jam hi anasa mong mong. Thutan lang hung gei ta chu thuan tana na. A first pen a hiche Bible a umlou ti vang uva, a first pen a eiho introduction bol chai chai a chu Jeremiah bung 50 in sim ta, Colossians in sim na. Abana chu ipi sim ai? Deuteronomy in sim kit, abana chu le ipi sim ai? Judges ho in sim na. Hiche pi chu Bible a kon ahipoi tau, Satan in church kitoh chat chat eipe nai sa hi ve tau na. Hiche a ansei khu kimu chat chat hita chu. Nomtang datang sopi, Jeremiah ansei ta chu le la na. O Israel te tin tekah tau chu, Israel kami Israel te chu, asohchan nauva, lenggam ni ansei chu. Assyria, Babylon ti chu. Meitei te, tua te, tin hi chu. Kisei lang le saupi lut ding hin na, Pathen in akailhah ta chu. Na. Kaseidoh ding ding jeng in na. Neocha ga tep khau tin close bol u tin na. Aban bana hi nang nomtang datang. Nam sunga jong hung kikhen ding dinmun a imu ta chu. Jacob, Esau, naobu khat nahung peng, ahivanga Jacob ahin jui ta chu. Eiho jong Pathen in einam lhen u na chu, adauva jou a kahin sei banga chu. Tuchung thuphon a meaningful na dinga chu chulai a kahin sei pa chu na. Amavang kachate hijeh a vahmang nana ho chu, ti lai chu kasei nom chu. Ivahmang nana uva hile, inop ida banga, Esau category langa ilhai kha thei chu. Sung khat na nu, naobu khat na peng jong kin khat kahuhdoh ati chu la. Ipi nasei ding, Pathen justice ahipoi nati thei am? Tuna jong eiho hi, atahsan tahsan lou ahi. Aban bana lhekhen hung toh um pepe chu. Tampi kisei le tam ding hi na. Ni khat pum ji jan khat hi thuphon upa pun an tahdoh ahi jan khovah keiya kasim. Verse 50 kaphah. Abona verses um soh kei. Mi ni kihouna hi soh kei, kilhang khin hi soh peh. Chuni khat le sei diu ahi. Hia chu, tuna eiho hi mi hampha hiuvin. Judgment hung lhung tas. Anai, anai tas. Hiche phat na hi Pathen a thusei chu ve tauva, ajat, ajat ahin bol ta chu la. Abang le nute ho jah lou dinga, pate ho, thohhat uvin, thohhat uvin, thohhat uvin ti chu na. Hichong seidoh lou ding thil tampi jong ahung kipe ta. Ahilou le mipi jong an na, hung uvin, Beelzebul nei tiu ham hung uvin. Bible a um sangen bou chu. Satan chu ama lenggam kidou le, ama lama kidou le ti machal dam ti chu la. Hilanga Satan kinoda, hila kiphongpa Satan hi kiti le chu Bible a umsa hi ahin. Hichu pom teitei le Bible helou hi dap veu hi na. Ken chu hi kinelpi dinga jong kal lou ahi. Inelpi a hung tahsan in le vang chu kho lou hin, chuti lou otherwise. Na, Pathen in nakhong vu a vu bu lou ti le chun asei thotho kisei diu ta chu la. Amon kichai tham ati, kichai ponte ti chu akipan til til. Tonsot na, aban lang hi simai le, tua najah o hi, tua kichai ding ahipoi ti, tonsot na najah diu o mama chu ti chu la. Nangho puiya kahung ni teng le, hiche o mama hi kahung ne ti chu. Hia chu ahing lai changa, vana van mite nahi tauve ti chu la. Thina jong nate kha talou ding ti chu lhagao thu ta chu. Lhagao thina tep kha lou ding hitau chu hi. Hallelujah. Tahsa thu a ilah uva ahile chun. Hia chu abon a lhagao thu jeng, lhagao thu jeng, lhagao thu jeng hi na. Hichun, ikipah uvin, kei jong tunia Evangelist in phat hin peh a, mipi amasanga hung dingdoh thei a kum Pathen kathangvah in, kaji kachate hin, amahon jong nasatah a, kani huna kitho le kajo ji hon lou hin, kanu uvin, ahinai kabol thei thei bol nange, na kache kit ding tai ta, dangchah le vang kihung, chuteng le, Pathen kache tah a thuphon naphon lou ding tai kani tau. Alo, jo le Elijah bang chun seli dingin go hiuvin lang. Kani tau tahtah chu. Kache tah a Pathen chu jong thuphon eijuisah ding kati na. Ahi chu katao phat na kei hi kahung nom val kit ta chu. Nerva, akitao ngal kit phat na chu. Katao ja, khunga he ti vang chu kasei ngam pon, kataona thu kasei. Achuti ahile chun, eiho chu kimachi hen lang le ti kha chung kigel a April last la kahung kigot pen le. Pathen in thu hat hen ti la chung hi ve ta. Eiho khu chunga kibol a kibol hi mo, kapi neo khat kan kipe bel le. Hichu, root canal kan bol le lhakhat val lut, hei ha. Ahi cha chung chi hung chi ahile eibol thei thil lou khat hung hi phat na chu. Evangelist pun phat lamang in, hiti le nahung dam an tia ken kadon bana chu Saturday kati chu. Next week langa chu Friday thuphon uma Monday ding an ti chu. Hiche masang peh lhen hapta ni masanga kahung ding nikho fix kan kibol chu. Kasei nom chu thil dang hilou hi na. Khulanga jong dangchah tah a kium ahilou vai le hita hi. Hilanga kium lou vanga Israel te chu taona ban teng le Jerusalem la angat uva tao jiu. Lhagao a hilai eiho ding Jerusalem a chu iti kisuh tao tu tao tho hilang kinga a. Tuna thusei pan ipi point a pha am ta hi kinga nga khulang kidon lou ta chu. Houbung sanga ipi program a kache talou ve ang kavet talou pi. Hiche langa kon thusei a thuphon um am. Vantil thi in vel, in vil uve ti le. Lalem chang khat sei chon ve ve la ki revive ipi khu sem ta kingai chu. Ilungthim langa um dan chu na. Eiho ding Jerusalem u hita. Tahu hi kasei banga chu German gam a ho jong mi ijat ham hung kigo e. Taona geldoh diu na. Hita hi mi tahu lang lang a hi ka kiu tuna online diu ahi. Isei nom u chu ilungthim jouse mi ahe jousen chilang hi ilunga um ta chu. Ihung teng ahile mi chun kaden tin jin khun he hen lang iti ji le non nisi kum ni 1000 val natao phau non le hephalou. Keiho hi kipa toh jachat thim toh itoh ta hina. Kium ji. Athudan chu kan oimo hilou. Hilanga hi angai angai in hi hita chu. Hia chu muntin gamtin a hi min andal tu hi na tahsan ho hi. Mun khat na jong chu in kouva, Pastor pu, kum lhun teng le kaji kacha sot teng le kapuidoh ding, kaji kachate kapui sot thuphon um tete le nei taopin tia taona kithum jong um. Kaji kachate toh thuphon kalep teitei ding tia na. Pathen o chu hiti ding mong chu. Kakipah dan tu chunga thuphon pa hi upa pu na isuboi liu chu ahol hol nin ves, kiti nalai koi jong kipe lou lai na. Pathen thu vang chu hiti ding mong hi na. Aman tam dan, aman tam dan, ikichu chu na. O henu, 100 200 toh 50 popo a ipeu chu kiman behseh chu me. Athudan chu. Hia chu ichan a Pathen in eiho vang chu na, min thil ham ati vang a hitalou hi na. Hia chu Pathen in abul hi nalai na, o ja hi, tonsot a naja diu hi nalai ti. Hia chu hichepa hi Pathen in hamphat nau hin, aja chu mi hamphat hi ve ti pa chu. Ichan a ham na tonsot gei hamphat nahi. Hia chu kala khalin in kipa thun sei den, o, kemthei lou hamphat na nachunga chuan kati ta. Kathusei le sao kihi ta. Na, khalin kipa thu phang pan sei le, kemthei lou hamphat na chu nachunga chu hen. Ipao man na thil dang ho jouse jong hi a reflection chun leiset a kichai talou ding ti chu ahi na. Hichun Kakipan ipi hijongle tuni in, conductor pa khut a hin pe kit ing kating. Okay, okay. Chu hile, ibonchan ding u hitin. Kipa thu sei u hitin. Tua hi, khatvei tao hite chomcha in, itao diu pen chu, tulai gal lai tah hi, Pathen hiche gal a hi, Pathen o ijah nauva pan theina ding chu, na, iju in tao nauvin. Hijongle hiche a dingin Pathen thangvah u hitin, He Pa, gal la lhung tan, thina le manna la katoh tauvin. Hiche o pa hi ajah theina ding tin tao u hitin, achaina hi, He Pu PS in, in chaipi uvin tin chu tuna achaina tante. Ibonchan hin athi chen tao, tao, tao te. Che dinga kakigon jong chun Hepa nang neikham in, nang dinga nagalsatna mun hilai hi, frontline hilai hi, na politics mun hilai hi neiti in Hepa. Chubang chun nangma neisat in Hepa. Keima frontline a chelou pa kahi vangin Hepa, nagalsatna najamkham, inch khat jong nanungchon. Hepa, neivetpi dan. Na sepai jal a som sese jongle, ima ti ponte. Ajeh chu nang sepai sang kei sepai atam jo ahi. Tunin jong Hepa, nangman kasepai ho nadinpi jing ding katao e. Amen. Nangin kamite neidinpi jing ding katao e. Amen. Tunin nikho na chapan, nangma ja ding dan, nangma gin ding dan. Na thupi dan, nei ngailut dan u, eihil u. Ka bonchauva Hepa. Hia um ho hen lang online a ve hon jong la het uva Hepa. Tuni chan geiya tahsan lou. Hibang banga na vangbohna simsen lou ka chan u. Hethem lou lai ho. Lungset tah in nei pui gang peh uvin. Na mi lungsetna hung sunga mo jouse hung uva chutia chu Hepa. Ka lhagao a, ka lhen ka chate nahi uve. Chate Israel te chu mangthai thei. Hijongle nangho lhagao a ka chate nahi uve hin. Ka mi lhen ho mangthai jongle nangho mangthai thei nahi pouve nati. Hihen nang hijongle akihet mosah uva. Na kou na sang lou a, ajam jam uva le nikhat le dalha hung um thotho diu ahi. Hiche ka pona nu ahi Pakai, hichun lungset in. O, bilbu lou ho. Nangin na lungthim u nangman na khelpeh a, na lungsetna jal a, na lungsetna hung soh in pui kim kei dingin na lungset ngaichan ka taona ahi. Tuni phat na gal tol ka dei jing lai uva jong, i panpiu, i dinpiu, chule gal jona ipi ding u le anga, anga na sem na. Hallelujah. Hepa, Hepa, hiche nam tungdoh ding le van khopi geiya na lungsetna i puihoi ding u chanvou pha pha ipi go. Ngailutna jal a ijakai seidoh piu ka Pathen nang ka thangvah nahi. Tuni nikho a nang sunga kipah thanom a. Na chate hijat in na thutheng ka ngai uva. Nang sunga ka dei ka ngai ho kan lhun ho jouse. I lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min nei sanpeh un. Amen. Album shooting dinga hung kigong nute, pate, chule nungah gollhang ho. I nam dan diu tua hi i bol pai diu ahin. An chi doh uvin lang. Ni na pon na sangkhol ho, an kisuhto uvin lang. Mipi ho chi doh chai chai le kipan pai ding. Sot, phat sot lah lou dingin, bol chai pai dingin.